Pero el a bisa mi, "No worry, bo tin dos comedian, dus úniko kos ku nos ke ta un historia over di kon bo ta relashoná bo mes ku e energia maskulino." I m'a skibi un historia over di esei. Hopi hende ta puntra si mi ta bai kanta. Mi ta kanta un kantika. Mi ta kanta un kantika ku tin di haber ku e historia, pasobra mi tabata konsider'é un tiki muchu fásil pa bai kanta so. Entonces esei ke men ku lo mi bai hasi loke mi sa hasi semper kaba, i e motibu ku mi ta kier hasi e produkshon aki ta pa mi siña algu nobo, pa mi hasi algu nobo ku no ta loke mi ta hasi tur ora. Kon comfortable bo ta pa hasi algu asina, pasobra e por ta out of your comfort zone? Por ta. E ta totally out of my comfort zone. Anto kon bo ta sinti bo? Mi ta masha nervioso mes. Un artista normalmente no tin nervio den e konan aki, pero. Si, mi ta nervioso, pero mi ta preparando mi mes bon. Pakiko bo ta nervioso? Kiko bo ta kere? Pasobra mi ta hasiendo algo ku no ta mi kustumber. Wak, normal mi por papia, mi sa ku mi por papia, pero normal mi ta papia kontando over di un kantika ku m'a skibi, di kon m'a skibié òf ki mi ke logra ku kantika. Dus semper tin di haber ku un kantika. Imaginá bo si e bai bon, òf pa mi sa ku e bai bon, anto bai un reakshon di públiko ta "Wow", bo ta dispuesto pa kontinuá hasi mas esaki? Mi bai hasi un kursus stand-up comedian serka Howard. No, eigenlijk mi bisa frankamente, e historia ku mi ta konta ta un historia ku ta serka di mi kurason, dus m'a tene hopi serka, dus mi no bai hasi algu ku mi no sa di dje, dus mi ta konta un historia bastante personal di mi bida. I mi bisa frankamente, lo mi no mind hasi mas bia ku no ta dos bia. Lo mi a great por hasi mas bia despues, pero no ku mi bai kambia di mi stop di bira di ta kantante pa mi bira un otro kos.